Panchayat ni bebak panchayat ni samung bwtang phainai salo naharnai Tipra Motha. Santir Bazar bwkhaste Bokapha block ni kwbangma ADC village o monitoring committee ni kagoj potro joma rwkha Panchayat Secretary ni yago Tipra Motha Santir Bazar Divisional Committee. Tipra Mothani naharmung wngkha phainai salo bebak ADC village o khopjak Gram Panchayat o Tipra Motha bodolni tangphangrok Panchayat hamkraini samungo sak baithang samung tangnani tangbwtang naharkha. Sao je ro Uttor Takmani Panchayat Secretary sao je block BAC chairman authority rimani duita committee wngnai per block wng sao. Abo kunu abo nini guideline, nini government guideline kwrwi je BAC chairman boni miyad paijak bo ekjon je duita committee wngnai sai rwmani, hai khe sai rwmani chaya. Chwng abono accept bo khlaiya, ong bo ongla. Chwng sorkari babe jebabe notification chini Khumulwngni nokhorkha, abo hai khe chwng samung tangnai. Porikolpona jokhon motamuti ayang nini BDO o kagoj thangwi abo phai khangkhe chwng ma khangkhe chwng hand to hand ma khangkhe chwng aphano simi samung tangnai. Full power bai. আপনারা development committee নির্বাচন আপনারা করছেন, এটা যদিও এটার মধ্যে মনে হয় জোনাল অফিসারের, chief executive officer Khumulwng থেকে অর্ডার দিছে এটা, ঠিক আছে? এটা জোনাল থেকেও আপনারা এটা কমিটি করার কথা বা বিএসি, যেহেতু ব্লকটা বিএসি, এডিসিটা এডিসি ভিলেজ, তো এই এখানে ব্লকও আপনারা একটা কমিটি থাকার কথা ছিল। তো সেই কমিটি আপনারা বানাই দিবা, আপনারা সেই অনুসারে কাজ করবেন, কিন্তু এটা নাই এখানে। তো আপনারা দিচ্ছেন, আমি আমার হায়ার অথরিটিরে এটা দেমু। হায়ার অথরিটি যে ইনস্ট্রাকশন দেয় আমারে, সেই ইনস্ট্রাকশন মতোই কাজ করবো। এতটুকু। যদি আপনাদের কমিটি অ্যাপ্রুভ হয়, তো নিশ্চয়ই আপনাদের সঙ্গে কাজ করতে হইবে আমারে।